Nah, tapi perlu digarisbawahi, tidak semua orang miskin, tidak semua orang fakir itu akibat melakukan zina. Itu perlu garis bawahi. Karena timbul bayi melihat orang miskin, ah, sako nih. Nah, ada mau nang itu. Sidin tuh orangnya paibadat, tapi dasar miskin. Kenapa? Takdir sidin memang kayak itu. Sidin kada suah bagawi dosa. Bah, dunia ni mun kadada orang miskin, kadada nang kawa disambat sugih. Barakat ada nang miskin, akhirnya kawa disambat sugih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-muallif hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bih bi ulumihi fid din wad dunya wal ukhra. Pembagian-pembagian dosa. Dosa ada dua, besar dan kecil. Secara global, secara menyeluruh, secara umum, dosa besar itu ada 17. Di hati, di lidah, secara umum ada tujuh letaknya, di hati, di lidah, di perut, di tangan, di kaki, dan seluruh badan. Bahkan ada yang mengatakan sampai dosa besar itu jumlahnya 400 dosa-dosa besar. Arti dosa besar menurut pendapat ulama. Satu, dosa besar adalah sesuatu yang diharuskan dikenakan hukuman. Nah, ini menurut pendapat Al-Imam Rafi'i. Setiap perbuatan dosa nang diharuskan kana hukuman, itu ngarannya dosa besar. Contoh, pabila urang bezina, bujang, maka orang itu harus dihukum cambuk 100 kali. Nah, berarti bezina itu termasuk dosa besar. Karena ada hukuman yang pasti diberikan kepada si pelakunya. Apabila nang bezina itu urang nang sudah nikah, urang ni sudah nikah tapi bezina masih. Bisa lih guru jar urang sudah nikah bezina? Bisa banar. Artinya, godaan syaitan setelah kita nikah itu lebih. Rahatan bujang tuh hiih haja pang, syaitan manggoda. Tapi imbah nikah banyak jua godaannya. Nah, maka siksaan atau hukuman bagi pelaku zina nang sudah nikah, ini hukumnya dirajam sampai mati. Karena hukuman itu sudah jelas ada di dalam Al-Quran, maka berarti yang melakukan zina termasuk dosa besar karena dikenakan hukuman. Termasuk mancuntan, itu dosa besar karena ada hukumannya, tatak tangan. Wassariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma. Maling lalaki, maling bibini, tatak tangannya. Di hinggan cupuan sini nah, ditatak. Itu ada hukuman, berarti mancuntan termasuk dosa besar. Mancuntan tuh versinya macam-macam. Ada maling kelas kampungan, mamalingan haja ngintu. Nang menyungkil jendela, mamalingan haja ngintu. Ada yang sifatnya kasar, maancam-ancam, merampok. Kategori mencuntan jua. Ada nang maling kada tapi tahu, tinggal tanda tangan, duduk mangitik, bedasi urangnya nih, atau pakaian apa haja, dinas apa haja, tinggal tanda tangan, kaluar duitnya. Kawa ditilapnya sekian triliun, sekian miliar. Bahasa kerennya korupsi, maling. Sama aja maling, sambatannya nih korupsi, maling jua ngintu. Kujihing-kujihing ditangkap urang. Nah, anu, dadah-dadah di kamera, maling. Maling. Sambatannya koruptor. Oh, gawiannya korupsi, lampu kurup andak higa kursi. Itu korupsi itu. Arti korupsi itu kada baguna lagi, kaytu nah, mun katahuan urang. Maling jua. Banyak lagi pada maling kampung. Mun maling kampung papaling amas diambilnya, duit berapa juta. Mun maling nang korupsi ngintu, tus-tusan jutanya, M-M-an duitnya, triliunan duitnya. Banyak pada maling kampung. Itu tu maling nang sebenarnya tu ngintu. Nang kujihing-kujihing di TV tuh. Ya, itu tuh maling bujur ngintu. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan kita salamat berataan. Nah, jadi dosa besar menurut pendapat Imam Rafi'i itu hukuman nang mana gawian dosa tu kana hukuman, ada hukuman yang sudah tertentu dalam agama, nah itu berarti termasuk kategori dosa besar, jar sidin. Yang kedua, dosa besar itu sesuatu yang menghadapkan ancaman kepada pelakunya dengan dalil Al-Quran atau hadis. Ada kalo dalam Al-Quran ancaman-ancaman terhadap dosa anu, ancamannya nang ini, berarti itu dosa besar jua. Contohnya riba. Riba tu sampai diancam oleh Allah Ta'ala, sidin menyatakan diri sidin memerangi kepada pelaku riba. Allah menyatakan perang dengan pelaku riba, berarti nang manggawi riba termasuk manggawi dosa besar. Nang manggawi riba termasuk dosa besar. Nah, akhir zaman ni kita kada kawa mahindar lagi nih dari masalah riba nih. Bila kada tagawi ribanya, minimal kana dabunya. Minimal kana dabunya riba. Guru kita menjelaskan, Sayyidil Walid Ad-Duktur Al-Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun, beliau menjelaskan yang dimaksud dengan debu riba itu termasuk kita-kita para ustad kena jua, jar sidin. Di mana kenanya? Apakah Ustadz Yanur ada baisi rekening? Jawabannya ada. Nah, di rekening itulah kita kana dabunya. Kana dabu. Maka kada kawa kada kita nih. Dan ini memudahkan transaksi di akhir zaman. Maisi pulsa, maisi paket data, maisi listrik, bayar liding, bayar Samsat, bayar macam-macam. Itu melewati aplikasi karena kita buka rekening sudah. Mau kada mau, dan ini tarasai, dan ini kebenaran sabda Nabi, mun orang di akhir zaman kada tagawi riba, minimal kana dabunya. Dan tuan guru pun tamasuk kana dabu. Rata-rata ai ulun gin bisi rekening. Ada bisi rekening kana dabu jua, tapi ngaran dabu tu beuntung ai lain tahe. Ya lah, ngarannya gin dabu, dabu tu lain tahe. Mun tahe malipak, najis, bau. Ya lah, amun dabu tu pang kada tahu urang. Dabu bakas tahi ayam tarabang ka muha, adalah baunya. Kada kaciuman baunya. Disapui kaitu gin atau ditiup haja gin tarabang ai dabu tu. Mun tahi kada kawa am. Mun kada bakurinah, mambasuh, manggusul, mahilangkan baunya, mahilangkan warnanya, mahilangkan apa ngarannya, bandanya. Pelaku-pelaku riba di dalam Al-Quran itu ada ancamannya. Ada ancamannya. Nah, maka berarti manggawi riba termasuk dosa besar. Ada ancamannya. Ada lagi pendapat yang ketiga, arti dosa besar itu setiap dosa yang memasukkan ke dalam neraka. Al-kabairu kullu dzambin adkhalahu sahibuhu an-nara. Namanya dosa besar itu ialah setiap dosa yang membuat si pelakunya itu dimasukkan ke neraka. Itu termasuk dosa besar. Contoh, orang meninggalkan sembahyang. Kan sudah ada ancamannya, mun kada sembahyang, taka naraka sakar. Atau misalnya orang melakukan perbuatan kaum Nabi Lut, liwat, bahasa Arabnya liwat, bahasa lainnya dinisbatkan namanya kepada banuanya, banua nang melakukan itu bahari, kaum Sadum. Lalu disebut pelaku sodomi. Nah, itu termasuk dosa besar. Karena bisa membuat si pelakunya masuk neraka. Kesimpulannya, kata beliau, la saghaira ma'al istimrar, walal kabaira ma'al istighfar. Wala kabaira ma'al istighfar. Tidak ada dosa kecil kalau dilakukan terus-menerus, dan tidak ada dosa besar kalau diiringi dengan istighfar. Jadi kesimpulannya kaya itu ja. Dosa kecil itu kadada lamunnya pian gawi batatarusan. Artinya napa? Dosa ganal berarti. Misal, orang ni menggawi dosa kecil. Contohnya, nonton film BF. Karena matanya ini melihat nang haram, ini termasuk kategori dosa kecil. Tapi nonton tarus, hari-hari, tiada hari tanpa nonton BF. Maka orang ini bukan lagi dikategorikan nonton BF-nya itu dosa kecil, tapi jadinya dosa besar karena saban hari nonton BF. Nah, tahulah film BF? Blue film. Film biru. Tahulah film biru? Dah tahu leh, dah tahu kada ai. Film nang kada sampuraka tu pang. Nah, itu tah. Hari-hari maitihi nang itu. Asalnya memang hukumnya dosa kecil, tapi karena nanar batatarusan digawi, akhirnya jadi dosa ganal. Nah, itu makanya jangan sampai istimrar dengan dosa-dosa kecil tuh. Melihat tarus, menonton tarus, jangan. Dan tidak ada dosa besar kalau dibarengi dengan istighfar. Orang ni memang tagawi dosa ganal, tapi inya betubat. Betubat lawan Allah Ta'ala, dihapus dosanya tadi. Nah, yang penting bahasa kesimpulan kita, tidak ada manusia yang tidak berdosa kecuali para anbiya wal mursalin. Semuanya bisa melakukan dosa, tapi nang apabila sudah tagugur ke dalam perbuatan dosa, cepat-cepatlah bertaubat dari dosa itu. Insya Allah pian disayangi Tuhan ai. Karena kadada pang kita manusia ni nang kada talimbah perbuatan dosa tu, kadada. Pasti ada nang kita nang, apalagi nang awam-awam nih. Bangat lagi pian rancak lalu talimbah, bah nu tacabur, setumat tacabur pulang. Naik beberasih tacabur pulang. Kaya ini nih pang ngaran kita nih. Dosa kecil, kata beliau, bisa menjadi dosa besar dengan anam sebab. Nah, ingatakan nih. Dosanya halus, tapi bila tagawi nang anam nih, beganal dosanya jadinya. Satu, katahuan orang. Apa maksud katahuan orang? Bamaksiat di hadapan urang. Terang-terangan. Bezina wani terang-terangan, "Eh, buhannya, handak melihat kah? Nih, aku menutui si anu." Terang-terangan hadapan kawan. Maka ini, maka sudah artinya dosa zinanya ganal, tambah dipadahkan ka urang, tambah ganal. Nang halus haja gin bila katahuan urang baganal jadinya. Asalnya nonton BF tu surangan, Sorangan di HP menonton. Sakalinya ada kawan, "Eh, kawan, kawan, ni rami nah film BF nah. Aku nonton mulai tadi 2 jam dah, kada ngangantuknya mataku. Nih, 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 lihat, nih, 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 nih." Oh, madahakan ke urang dosa, maka dosa itu jadi ganal. Nah, hati-hati. Jangan dipadahkan ka urang, bamaksiat di hadapan urang, yo, bakurinah. Kada sopan-sopannya lagi. Bagatukan lalaki wan bibini. Itu masih standar dosanya nih. Tapi ngaran di tangah urang. Umai. Noh, biniannya baasuh di tampaha, pinggir jalan. Noh, biniannya manciumi lalakiannya, pinggir jalan, urang malihat. Baganal dosanya. Yang kedua, mengekali, artinya nyanyat manggawi, walau tidak ketahuan urang. Dosanya dosa halus, tapi nyanyat manggawi tarus. Nah, itu termasuk jadinya ganal jua. Ya, ulun contohkan tadi tuh. Hari-hari nonton, hari-hari malihat nang haram, itu jadinya dosa ganal jua. Yang ketiga, menganggap kecil lalu memperbanyak. Boh, kada papa jua ha, ngini ha. Baik bakurinah kubanyaki sakakali manggawi. Kada papa jua ha. Itu tuh, menganggap kecil. Kada papa jua ha. Maanggap enteng. Dosa kecil dianggapnya enteng, kada papa jua ha. Baik kugawi sakakali. Kada papa jua ha. Kada papa jua jar mancium bibinian, baik kucium sakakali banyak-banyak. Nah, ini akhirnya jadi dosa ganal. Ganal banar tuh dosanya. Yang keempat, orang yang jadi ikutan. Nah, termasuk orang jadi ikutan ini tuan guru. Tuan guru ni bila manggawi dosa kecil, jatuhnya dosa besar. Hin. Lapah lo jadi tuan guru. Hin. Kadanya nyamanan. Jangan handak jadi tuan guru lah. Kada, gaya aja ngintu. Artinya orang nang diumpati urang ini kada kawa manggawi dosa kecil, maka langsung inya dapat dosa besar. Han barat lo sandangannya. Yang kelima, menceritakannya kepada orang lain. Dosa nang kita gawi basasambunyi sorangan kita kisahkan ka urang. Tu jangan dikisahkan, dosa tu simpanii rahasia saurang lawan Allah, kaitu. Ni bangga bakisah. Eh, buhannya jar. Eh, buhannya, malam tadi kam aku anu manggawi ngini nah, manuntun, maintipakan pangantin hanyar kawin. Itu kan dosanya halus saja, mata aja badosa. Maintipakan urang, tapi dikisahkannya lawan kawan, baganal dosanya. Aku sumalam maintipakan si anu tu mandi. Inya rumahnya batataian lawan aku, kamar mandinya tu basabalahan wan kamarku. Jadi kuulah luang, kuintipakan. Makam dasar ganal barangnya. Dikisahkannya ka kawan, asalnya dosanya halus jadinya ganal. Nah, dosa tu dikisahkan ka urang, bangga kisahnya leh. Kisahnya mangisahkan dosa ka urang tu bangga, padahal katahuan pada bungul. Dosa tu aib, simpanii dalam-dalam. Apa nang pernah terjadi kepada diri kita dalam perbuatan dosa, simpanii. Jangan diungkai, jangan dikisahkan ka urang. Dikisahakan ka urang. Yang keenam, senang hati mengerjanya walau sendiri. Himung bangat manggawi dosa, walaupun sorangan, walaupun kada dikisahkan ka urang, urang kadada nang tahunya, tapi hati ni himung. Hati ni ada rasa himung manggawi dosa ngintu. Nah, ni termasuk mangganali dosa. Paham kah sudah? Jadi dosa halus bisa jadi dosa ganal apabila nang anam ini tagawi. Di hadapan orang manggawinya, imbah itu nyanyat manggawinya, manganggap remeh lawan dosa tadi, imbah itu bubuhan nang jadi ikutan orang, kaya tuan guru, nah, imbah itu mangisahkan ka urang lain, imbah itu himung hati manggawi dosa. Bila tagawi nang ini ni, kadada istilah dosa kecil, hukumnya dosa ganal barataan. Nah, makanya kita dihajatkan batobat satiap saat. Karena banyak kita ni tagawi macam-macam dosa. Dosa-dosa kecil akan dihapus apabila, satu, menjauhi dosa-dosa besar. Orang ni memang bejaga daripada dosa besar. Kaya apa caranya supaya jangan tagawi zina? Nang kaya apa caranya supaya jangan mancuntan ampun urang? Nang kaya apa caranya supaya kada mambunuh urang? Dan lain-lain sebagainya. Ditahaninya dirinya tu, dijauhinya. Yang kedua, salat lima waktu dan Jumat. Ini bisa menggugurkan dosa kecil secara langsung. Misalnya, kita johor tadi sudah sembahyang. Imbah johor ni malihat bibinian nang artinya nang haram dipandang, melihat kustila bibinian. Haram nih mata kita nih memandang, lalu kita sumbahyang asar, maka dosa itu tadi langsung hilang. Atau kita bawa baudu, sama, langsung dihapuskan dosa nang ada di wajah kita. Yang ketiga, berpuasa di bulan Ramadan. Nah, itu bisa menghapus dosa-dosa kecil jua. Dan banyak lagi fasilitas dari agama kita untuk menghapus dosa-dosa kecil. Banyak. Kaya contoh, urang jadi tukang azan. Tukang azan itu bila inya azan ikhlas karena Allah, tidak mengharapkan upah. Mun urang mambarii maraha, tapi maminta kada. Azan inya, azan. Ketika inya azan dalam keadaan ikhlas, maka si tukang azan ini dosa-dosa kecilnya diampuni oleh Allah Ta'ala. Nah, itu untungnya tukang azan. Bahkan ada disebutkan dalam hadis, orang nang kawa azan selama 7 tahun itu dicatat lepas daripada api neraka. Ini untungnya orang jadi kaum. Berapa tahun dah urang jadi kaum sini? 20 tahun jar sidin. Han, tiap lima waktu tu sidin nang azan. 7 tahun ja jar Nabi azan ini dicatat lapas daripada api neraka. Dintu ja kaum, baik ku kada sumbahyang lagi imbah tuntung ajian 7 tahun. Nah, itu talalu pintar pulang mamaham. Ini fasilitas-fasilitas nang Allah Ta'ala menyediakan syafaat atau bantuan untuk lepas daripada api neraka. Mana ada tu dalam hadis kaya itu. Ada jua riwayat nang 12 tahun. Bila kawa azan 12 tahun, maka orang itu wajabat lahul jannah. Wajib masuk surga. Nah, ada jua. Itu salah satu amalan-amalan nang apa ngarannya kawa menghapuskan dosa kecil secara langsung. Nah, kita di majelis nih gin hadir, bapahala, maka kehadiran kita ini menggugurkan dosa-dosa kecil kita. Berzikir kita, bersolawat kita. Napa-napa lagi bacaan, taraweh tu sama taraweh. Orang sumbahyang taraweh kan di bulan Ramadan, dosa-dosanya tu diampuni oleh Allah Ta'ala secara langsung. Nah, bahasa kesimpulannya tu kaya itu. Dosa-dosa kecil itu aampunannya tanyaman haja dari Allah Ta'ala. Nang ngalih ini dosa ganal. Nah, ini nang ngalih. Mambunuh orang, bazina, wani lawan kuitan, nah, makan riba, makan harta anak yatim, kada bazakat, imbah itu urangnya mampu tapi kada mau bahaji, itu termasuk dosa besar. Mampu tapi kada mau bahaji. Duit banyak, jaka ibarat bayar naik haji itu 400 juta, sanggup sidin. Haji tanpa antri. Mun umpat di reguler jar sidin, aku umur 40 dah, 30 tahun antriannya, 70 belum tentu baumur. Tapi duit banyak. Bayar pang, ambil misalnya furoda, bayar 400 juta. Apa susah, duit ada. Urangnya sehat, duitnya ada. Kaluarga nang ditinggalkan di kampung, apa ngarannya, cukup haja. Tapi urang ni kada mau tulak haji, dosa ganal. Dosa ganal itu. Bahkan pernah ditemukan ada riwayat, bila manunda melaksanakan haji, sedangkan inya mampu, sampai 5 tahun ja jatahnya, ditakutkan orang ini mati mun kada Yahudi, Nasrani. Kada mati dalam keadaan Islam. Mampu tapi kada hakun bahaji. Urang handak bahaji barataan. Awak mampu kada mau, kada hakun bahaji. Amun tulak ka Amerika nomor satu. Tapi bila ditakuni tulak ka Makkah, koler aku ja. Koler bahaji. Urangnya Islam. Bahkan ada nang tulak ka Makkah itu dengan alasan kada hakun tulak ka Makkah, padahal urangnya mampu, takutan naik pesawat. Ada. Duitnya sidin ada, awak mampu, tapi takutan naik pesawat. Aku jar sidin laku maladak, kadada urang kaya itu. Munnya maladak-maladak, mati tangah jalan handak bahaji, bagus ai. Mati syahid lo hukumnya. Ini sidin kada wani. Duitnya ada, awak sehat, kada hakun sidin tulak ka Makkah. Kamampuan ada, kada hakun tulak, hampai ka mati kada tulak. Alasannya kada wani naik pesawat. Masuk akal lah ngitu? Kada masuk akal lalu. Naik pesawat apa gerang takutan, banyaknya nang tuha pada saurang naik pesawat. Nang umur 80, umur 70 tulak haji tadi banyak. Nang haji tahun ngini tadi nang tuha-tuha. Banyak banar. Petugas tu, nah, macam-macam manggini ngaran urang tuha. Maka urang tuha ni pian ngalih. Mun jar sidin aku handak bahira dah kawa maarit tu pang. Tangah lapangan bahira sidin. Napa kada kawa maarit lagi, WC jauh. Paksa nah bubuhan petugas malayani. Ya bayangkan pian, ganal pahalanya bubuhan petugas haji itu malayani jamaah, masya Allah banar. Itu kan bubuhan reguler nang pemerintahan tuh, tuh diiringi oleh petugas kesehatan, nang mantri-mantrinya, perawat-perawatnya meiringi. Untung banar inya. Di samping artinya marawat, kawa sambil bahaji inya. Nah. Lain kaya kami nang tulak sorangan, kami tulak sorangan nyaman haja. Handak nang basinggah-singgah di mana kah? Kami sumalam tulak sorangan balalah lo jalanan. Mulai di Jakarta ka Riyadh, di Riyadh bamalaman, bah tu bajalanan malihat NEOM, pambangunan NEOM di Riyadh situ. NEOM itu bangunan yang direncanakan Arab Saudi 2030 pacang jadi. Arab Saudi menciptakan dunia di dalam negara. Jadi ada nang musim panas, ada musim dingin, ada musim salju, tu diulahnya kena di Riyadh. 2030 kena pian mun taka Makkah malihat tu kaya apa baubahnya Saudi. Bah di Riyadh kami tarabang ka Jeddah. Turun di Jeddah, bamalaman pulang kami di Jeddah. Santai di Hadigah. Hadigah itu taman, nang bajualan banyak urang Madura. Nah, makanan di situ, makan nyaman di Jeddah. Esok hanyar ka Makkah masuk. Santai ja kami, ngarannya haji, haji kada umpat pemerintah tu kaya itu pang. Tulak sorangan, jalan, balalah pang, bakunjang sorangan. Bamobil tulak, set, masuk di Makkah. Sampai am sudah di Makkah. Awak asa lapah, isuk hanyar maambil mikot di Tan'im, di Masjid Aisyah. Ambil mikot, baumroh badahulu, umroh badahulu hanyar haji, ngarannya haji tamattu. Ambil umroh, santai mahadang wukuf di Arafah. Sampai hari Salasa, wukuf, barangkatan kami. Imbah sumbahyang subuh, barangkat mulai hotel. Jam 9 sampai ka Arafah karena macet. Subuh tu barangkat, jam 9 kita sampai. Berapa jam di jalan? Nah, sampai imbah urang adzan juhur, wukuf pang di Arafah. Wukuf di Arafah. tempat mustajab doa. Itu pang urang haji itu. Panas arinya di Arafah. Baistilah Tuhan mauji supaya hamba itu bisa jadi orang nang panyabar menjalankan ibadah haji. Karena ibadah haji itu jangan dibayangkan nyaman. Ibadah haji itu uyuh. Nang anum haja uyuh, apalagi nang tuha. Nah, uyuh banar pian. Hari biasa kada tapi panas, sudah ari Arafah liwar panasnya. Nah, makanya urang kaluar haja tu bila pas wukuf, pabila aja wukuf, Salasa lo manyalamat kindul ai di kampung baes. Tapaulnya supaya urang di Arafah kada kapanasan. Kaitu pang kami di kaluar haja, kindul, randang dibuati es sadingin-dinginnya. Dikirim Fatihah, dikirim doa supaya nang di Arafah kada kapanasan. Wah, urang Kalua. Tahu am di sini. Manyalamat kaitu di kaluar haja bila pas wukuf tu ada kaluarga nang naik haji, ya ada tak? Nyalamat kindul. Napa-napa nang dingin-dingin tu disalamati urang, khususon dikirim gasan nang wukuf di Arafah. Bayangkan, mulai tangah hari sampai magrib, wukuf, badiam di Arafah. Kena imbah tuntung tinggalam matahari, hanyar tulakan diangkut oleh bis ka Muzdalifah. Mabit di Muzdalifah, bamalam di Muzdalifah situ. Sampai liwat tangah malam, nah, hanyar lagi bis maarah ka mana, tergantung keputusan bersama. Kalau haji-haji reguler itu biasanya mereka ka Mina. Selesai mabit di Muzdalifah, diantar ka Mina untuk melontar jumroh Aqabah. Bila sudah melontar jumroh Aqabah, kawa mamacul ihram, ngarannya tahallul awal. Amun kami semalam kada, kami kada melontar badahulu, kami ka Makkah, ka Haram, Masjidil Haram, tawaf ifadah. Tuntung mabit, ifadah, tawaf, sa'i, tahallul, begundul kapala. Nah, tuntung begundul tu kawa ada bepacul. Pacul ihram ngarannya tahallul awal. Tahallul awal tu boleh makai baju bajahit, boleh makai minyak harum, boleh sudah manatak kuku, mancabut bulu, dan lain-lain. Nang kada bulih sebuting ja, batutui dua laki bini. Itu nang kada bulih, masih belum halal. Batutui itu boleh halal ketika sudah selesai melontar jumroh. Bila maambil napar awal, hari 12 tu hanyar tuntung, nah, hanyar bulih batutui dua laki bini. Sabar tu pang 4 hari, 5 hari tu. Itu urang bahaji. Nah, alhamdulillah tah. Ini ulun ni kadada bulik belum. Mulai bulik di Makkah, kadada bulik ka Kalua. Ulun datang ka Banjar hari Jumaat. Malam Sabtu masih di Banjar, malam Ahad ada caramah di Sungai Pinang. Imbah itu malam Senin di Banjarbaru, malam Salasa di Tinggiran. Hari Salasa datang ka sini. Malam ini wadah Haji Tomat di Anjir situ. Hanyar bulik ka Kalua. Malam ini hanyar bulik ka Kalua. Mulai di Makkah kadada bulik ka Kalua. Biasa ai ulun kaya itu bulik umroh gin rajin. Kamana-mana ka singgah haja, kada suah bulik taka rumah badahulu. Jadi urang Kalua tu tadudi maambil apuahnya. Tadahulu urang tarus ai maambil. Alhamdulillah dah, 15 hari ja pang ulun di sana bulik. Balalawas ya lah. Naik haji tu satumat nyaman ai. Handak bulik, ulun bulik sorangan ja. Ulun bulik badahulu lah, jar ulun maanui bubuhan kakawanan. Inggih guru ai jar, kawa lah pian bulik, kawa haja. Mahir ja bulik sorangan, kada papa. Mencari bini gin di Makkah kawa ai. Tahu haja selak beluknya hudah. Ya Allah. Tapi mun tapabini di sana kajauhan, manggilir kaya apa? Mau, berarti sabulan sakali lah paling kada tulak ka situ. Maapa jar urang umroh sakaligus manggilir bini. Bah, itu wara lah. Katiadaan. Nah, jadi ada orang nang mampu bahaji tapi kada hakun bahaji. Maka orang ini disebut termasuk melakukan dosa besar. Inya nang disuruh bahaji itu nang mampu, mun kada mampu kadada paksaan. Kalau pang pian harus bajual rumah, bajual tanah, Gasan manyatur haji kada. Pian bajual rumah, bulik haji ka mana naik? Rumah dijual ka gardu leh naik. Dipasangi sakiping di gardu situ. Nah, itu tuh kan kada mampu ngarannya. Nang kada mampu kada disuruh. Nang disuruh itu kan man istatha'a ilaihi sabila. Nang mampu menjalani, mampu awaknya, mampu duitnya, mampu artinya segala-galanya, itu nang disuruh haji dan umroh. Nang kada mampu kada usah dipaksa. Nah, mudahan lah, nah, hadir di majelis ni barataan kada meninggal dunia kecuali sudah bahaji dan umroh. Dasar panggilannya jua, mun kada dipanggil pian, nah, dasar kada kawa bahaji. Ada nang sudah sampai ka Jeddah, dibulikakan urang ka Indonesia. Sikit lagi ta ka Makkah, 2 jam lagi sampai ka Makkah. Melisetnya tuh kaya itu aja, bulikakan urang. Itu ngarannya panggilannya balum sampai. Mun hinggan Jakarta ha, kada jauh balum, ada nang hinggan Jeddah tabulik. Nang parah lagi, tangkap urang di Arafah. Itu parah lagi. Imbah tangah hari urang wukuf, malam tangkap urang di Arafah. Urangnya sudah ka Arafah, pas tangkap urang ari malam 9. Isuk wukuf, sikit lagi haji. Tapi ngarannya panggilannya kada sampai, tangkap urang, bulikakan urang. Hen, dasar panggilannya kada sampai kaya apa? Zaman Habib Soleh Tanggul ada tuh urang nang kaya itu. Urang ni mahual Habib Soleh mulai di Madinah. Habib Soleh Tanggul ziarah di Madinah. Lalu urang ini manyambati, "Syirik, syirik, syirik." Ziarah tu artinya syirik. Ujar Habib Soleh, "Ikam wani mahualani aku, ikam kada pacang bahaji tahun ngini," jar Habib Soleh Tanggul. Ternyata, imbah tuntung di Madinah, orang ini tulaklah ka Makkah. Pas sampai di Makkah, inya ni tawaf. Ketika tawaf, kan tawaf tu bacampur lalaki wan bibini. Malihat bibinian Arab nang bahinol, mambari kapingin. Waktu urang bakajal, nyosorlah tangannya ini ka susu binian Arab tadi. Mangacak, cak, kacak, susu Arab tadi. Rahatan tawaf, mangacak susu urang. Jangan pian kira di hadapan Ka'bah itu urang babuat baik barataan. Ada ai nang babuat maksiat. Ada ai, nang cium Hajar Aswad tu bisa bamaksiat. Urang ditinju. Awak nang mancium, tapi urang ditinju, maksiat. Mancium Hajar Aswad tu sunat haja, manyakiti urang pang sing ganalan dusanya, kikira kada cukup manapal. Atau basangu nang tusuk gigi. Baya urang handak mancium, cuk, tangan urang cucuknya, ugah urang inya basusup. Maksiat. Atau nang ini tadi, binian bajalan, inya bahahar. Ngarannya awak tasampuk-sampuk wan binian, oh, langsung mangacak ka susu Arab. Arab ni marasa dikacak, disimbahnya pakai siku. Siku Arab ganal pada siku saurang. Nah, takup disimbahnya Arab, rabah lalaki tadi. Ngarannya urang rahat banyak musim haji, dilincai urang. Ayo pian, urang tawaf itu nah, jalan tarus, kada bamanakan. Nah, saikung manjajak, saikung manjajak, sampai handak mati. Akhirnya lalaki ini ditarik urang ka pinggir dengan keadaan badarah-darah bakas jajakan urang. Urang kada sadar jua manjajak. Tarik ka pinggir, bawa ka rumah sakit. Ternyata sampai di rumah sakit, bibini itu bahabar lawan kaluarganya bahwa lalaki ini mangacak susunya. Habarakannya ka kaluarganya, datang kaluarganya ka rumah sakitnya, nah, handak mambunuh tu. Oleh pihak rumah sakit dihalat, dilerai, akhirnya untuk mengambil jalan keselamatan bagi lalaki ini tadi, dideportasilah inya ke Indonesia. Saikit lagi bahaji, gara-gara itu dibulikakan ke Indonesia. Nah, kanapa maka tabulik? Saruannya balum sampai. Pian mun dasar saruannya sampai, kaya apakah jalannya ada haja. Kada mungkin guru ai ja aku ni taka Makkah, ada ha jalannya mun dasar kana panggilannya. Bubungan tumbus guru ai, tawing jabuk, lantai patahan. Dimapa handak tulak ka Makkah? Kada mungkin. Mana-mana datangnya, mahayal handak tulak ka Makkah. Mau ai. Wadah kami pang ada, jual sayur ja sidin. Jual sayur kahujungannya 1000 2000. Pikirakan, kawa lah manyatur haji? Kada kawa. Tapi ternyata sidin kada lawas kawa naik haji. Kanapa? Sidin diambil bini oleh orang sugih. Bujuran, wadah kami kisahnya. Manangis sidin waktu tulak haji. Aku kada manyangka, jar sidin, pacang taka Makkah, garung-garung. Napa Pak Haji maambil bini yo? Han, ayo. Ada-ada ha jalannya, kada mungkin saurang taka Makkah, pas urang sugih maambil bini. Ayo jurang kita, mumpung hanyar papanasannya imbah kawin, kita tulakan ka Makkah bahaji. Bahaji sidin. Han, wadah kami tu jual sayur ja di Pasar Kalua tu urangnya. Tulak haji. Hen, untungnya dasar kana panggilannya. Nah, tulak sidin. Ada jua nang bajual jaring, jual jaring jengkol. Tulak haji jua. Alhamdulillah sidin. Tapi 2 hektar tanah dijual sidin. Ah, sidin banyak bisi tanah ya, Pak. Nang nomor dua ni kisah aja pang. Nang pertama tadi kisah nyata. Nang kedua ni kikisahan aja. Ya Allah, ya Rabbana. Ulun berapa kali tulak umroh, kada suah bayar. Kada suah bayar ulun tulak umroh. Paling ulun mambayarakan bini, amun ulun kada suah bayar, ulun sorangan kada suah bayar. Tapi kan ulun tulak ni kada nyaman sorangan, kena bini ulun bawa, nang dulu tu anak ulun bawa, mama abah ulun bawa, ulun bayariakan, mama abah anak bini baampat tu ulun bayariakan, ulun aja nang gratis. Tulak sorangan, tulak sorangan kita gratis aja. Bahaji ni tadi gin ulun kada tapi banyak kada basadia duit. Sangu duit ya kada tapakai. Sangu duit kada tapakai. Sampai di sana ditraktir orang. Guru handak napa, bisa ya aku membayari. Pian handak napa, ambil aja, aku membayari. Berataan dibayari napa? Baya tatamu orang Banjar diunjuki pulang 500 rial. 500 rial tu labih pada 2 juta. Orang basalaman. Lumayan jua. Kadada nang kaluar duit di kantong. Paling kaluar sikit-sikit gasan basadaqah, mumpung ada di sana. Nah, dimudahakan Tuhan, kaya itu. Nyaman ai, makan apa aja, kada bayar. Alhamdulillah, kaya itu nah. Tapi tulak bayar ai ulun. Bayar aja sadikit aja pang bayar. Kada banyak, urang bayar 300 juta, ulun bayar 40 juta, mayu ai. Tulak ai sudah. Artinya bayar tiket haja tuh, bayar tiket haja cukup ai, nang lainnya kada usah bayar. Nah, mumpung mahadang 300 jutanya, yah mana? Mangawini balu tu 300 juta tu barapa ikung kawa minta. Layau pamuntungan. Nah, itu tah tu sekedar kisah. Kisah pengalaman kita waktu melaksanakan ibadah haji tadi. Guru ja kada bahahabaran tulak haji. Baapa jua bahahabaran? Ulun kada handak ribut tulak haji itu nang geger sakampungan basalamatan. Kada handak nang kaya itu. Tahu-tahunya sudah di Makkah mencungkung, nah kaya itu haja rame. Kada jar kami, handak ai ja mangirimi macam-macam jar. Bah, kada papa ai, kada bakikiriman, kada apa, buliknya haja hadangi oleh-olehnya, kan kaya itu. Kada usah gin bakikiriman. Takajut kami jar, timbul ada di Makkah jar. Baapa jua bapapadahan. Basalamatan di rumah kadada jua jar. Ulun nyalamat sorangan. Sembahyang hajat dada, ulun sembahyang sorangan jar ulun. Kada tapi balalapahan. Jangan jua pang artinya kita tu talalu Urusan basalamatan tu jangan talalu, seadanya haja, Pak ai, Bu ai. Ulun nang paling kada satuju itu basalamatan nang dipapaksakan. Tu ulun kada satuju lalu tu. Urangnya handak tulak ka Makkah, urangnya handak tulak bahaji, basalamatannya lebih larang daripada ongkos bahaji. Napa sidin manukar sapi dua ikung manyalamat handak tulak. Sapi dua ikung 15, 15, 30 dah. Balum lagi rarampahnya macam-macam. Basalamatan macam-macam tu ala kadarnya haja, ala kadarnya. Basalamatan jangan dipapaksaakan pian, jangan dipaksaakan. Nah, iyanya tu pian tulak ka sana. Itu nah. Handak minta doa, salamatan seadanya, oh, urang 40 sadang ai. Nah, kaya itu. Kena guru ai ja, kada disambat urang haji mun kada basaruan di kampung. Oh, handak minta sambat haji lah. Nah, salah pulang niat nang kaya itu. Nah, jadi termasuk dosa besar orang nang dimampukan untuk melaksanakan ibadah haji, tapi inya kada mau tulak. Nah, itu termasuk menggawi dosa besar. Akibat-akibat dosa. Nah, napa nih akibat menggawi dosa? Satu, menghalangi rizki. Gawian dosa itu secara keseluruhan mahalangi rajaki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yaruddul qadra illa du'a, wa la yazidu fil umri illal bir, fa innar rajula la yuhramur rizqu bidzambi yusibuhu." Tidak ada yang bisa menolak takdir kecuali doa, dan tidak menambahi pada umur kecuali berbuat baik. Karena seseorang sungguh ditegah akan rizkinya sebab dosa yang dikerjanya. Secara umum, gawian dosa apapun maulah kada parajakian. Sempit rajaki. Ngalih rajaki naik ka rumah karena disebabkan saurang berlumur dosa. Rizki itu seperti tali, sudah hampir sampai kepadanya, akan tetapi ketika ia mengerja dosa, maka talinya ditarik kembali. Rajaki itu nang kaya tali, jar sidin. Ibarat tali inilah, tasbih nih misalnya, diulur dah. Nah, dari Allah Ta'ala pacang maunjuki ka hamba, set, diulur. Eh, tahu-tahu hamba nang handak diunjuki rajaki manggawi dosa, trok, ditarik basa. Rajaki itu handak sampai ka kita, ditarik lagi. Handak naik ka rumah kita, ditarik basa oleh Allah. Kanapa? Gara-gara kita manggawi dosa. Nah, itu secara umum tuh kaya itu tuh. Gawian dosa apapun itu menghalangi rajaki. Kada parajakian hidup, panyialan banar. Urang babagi jaket, awak taliong. Urang babagi napa-napakah gratisan, awak kada dapat. Han, kada parajakian lalu. Takana urang baaruhan, nyaman-nyaman lauknya, saurang rahar kadada di rumah. Sanuhan ada urang basaruan, wara kikicak makanannya. Ya, nasib haja pang, kada tapi parajakian nih. Ada apa di balik saurang kada parajakian? Ayo kontrol diri kita masing-masing. Ayo cek diri kita masing-masing. Ada apa di balik kesialan yang kita rasakan saat ini? Rajaki kada tapi mau baparak, rajaki pina uyuh banar, rajaki sampit banar. Ada apa? Cek diri kita, apakah sudah kita taubat daripada dosa-dosa, apa belum? Wabil khusus pian, di antara dosa nang paling capat maulah orang itu miskin, zina. Karena Nabi dengan tegas mengatakan, "Az-zina yurithul faqra." Zina itu mawarisi pakir. Makanya hati-hati banar, tak. Jangan sakali-kali handak bazina. Jangan dicuba-cuba. Aku handak marasai, guru ai, jar. Efek pian, efeknya saurang marasai itu tadi, miskin berkepanjangan. Nah, tapi perlu digarisbawahi, tidak semua orang miskin, tidak semua orang fakir itu akibat melakukan zina. Itu perlu garis bawahi. Kena timbul bayi melihat orang miskin, ah, sako ne. Nah, ada mau nang itu. Sidin tu urangnya baibadat, tapi dasar miskin. Kanapa? Takdir sidin memang kaitu. Sidin kada suah bagawi dusa. Bah, dunia ni mun kadada urang miskin, kadada nang kawa disambat sugih. Barakat ada nang miskin, akhirnya kawa disambat sugih. Nah, cuman ni Nabi maancam, Nabi ni maancam, siapa nang malakukan zina, maka inya pacang jatuh miskin, jadi fakir, kaitu. Wayahini pian manusia banyak nang kada tahu disupan lagi. Urusan zina tu diungkai di TikTok. Banyak nang kaitu. Batulisan anu di TikTok. Ulun suah tatamu mambaca tulisan, tulisan aja, urangnya ada tulisan. Madai jar pina lawas banar jar malam ini jar. Pina lawas banar jar anu dalam kata-katanya tu lah, kata-kata nang kada baik. Pina lawas banar jar manutui aku malam ini jar. Sakalinya untuk paampihannya. Ujar. Berarti kan urang ni bapacaran, mbah tu diputusi lakiannya. Mbah ditutui, putusinya. Ih. Han, binian kada baharga binian ai. Nah, coba pian jaga diri pian baik-baik. Bajaga bujur-bujur. Jangan pergaulan itu bebas tuh, jangan. Merugikan, merugikan. Rugi diri sendiri, rugi masa depan. Ya itu tak. Nah, jadi rajaki tadi jar sidin nang kaya tali. Nah, jar Tuhan mauluri sudah. Tak, ikam dapat saini jar Tuhan. Tak. Be sudah tagawi dusa, trak, ditarik pulang. Kaina hulu jar Tuhan aku maunjuk kau badusa pang. Nah, kaitu. Nah, makanya jauhi dusa. Yang kedua, Yang kedua, orang tidak suka memandang. Efek daripada perbuatan dusa, orang maitihi saurang kada katuju. Aku muar jar sidin melihat inya tu. Aku muar jar saikung melihat muhanya. Aku muar, aku muar, aku muar. Urang kada katuju lagi memandang. Nah, ketika orang lain katuju memandang muha kita, itu salah satu kunci kenyamanan. Kunci keberuntungan, urang katuju malihat kita mandaftar bagawi pian ka perusahaan. Aku jar bos katuju malihat muhanya ngini. Tarima bos, padahal persyaratan kada tapi langkap kada. Tapi urang katuju. Nah, makanya penting maulah muha kita tuh supaya dikatujui urang. Penting itu. Dimapa guru jar di antaranya supaya urang katujuan lawan malihat muha kita? Di antaranya amalkan membaca sholawat sallallahu ala Muhammad 100 kali imbah magrib. Imbah magrib ja, sallallahu ala Muhammad atau sallallahu ala sayyidina Muhammad 100 kali imbah sumbahyang magrib. Tuntung pian baca 100, tiupakan ka talapak tangan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Pas 100 kali. Nah, pusutakan ka muha. Amalakan satiap magrib. Insya Allah pian akan melihat hasilnya. Di samping rajaki pian mudah, rajaki pian lancar, pian pun dikatujui urang. Urang katuju malihat muha pian. Padahal muha kada tapi bungas kada. Muha kada rata kada. Tapi urang katuju malihat. Nah. Yang ketiga, akibat daripada dosa itu menyakitkan hati. Dosa apapun pasti maulah hati kada nyaman. Pasti pian. Coba aja kita nih terjatuh dalam dosa, rasakan hati pian tuh nyaman kah kada kah? Rasakan ha. Amunnya kita baibadat, hati itu nyaman tuh. Ini orang nang mahir sembahyang lah, orang nang mahir sembahyang. Lalu inya ni kada sembahyang, itu hatinya kada nyaman. Orang ni mahir tabangun subuh, tiba-tiba malandau. Itu pas inya bangun daripada guring tu, hati itu kada nyaman. Kanapa aku malandau? Kanapa aku malandau? Kada nyaman. Efek daripada perbuatan dosa maulah hati kada nyaman. Pokoknya takuni ja bubuhan nang ahli maksiat, hati pian kayapa parasaan? Pasti mereka tidak akan merasakan ketenangan. Kadada merasakan kedamaian, kenyamanan, hati nang bujur-bujur nyaman tu kadada. Kadada didapat karena inya bagawi dosa. Amunnya kita sudah mendapatkan ketenangan lewat ibadah, nyaman banget hati itu. Lapang, tenang, damai, asa diam di surga. Nah, nang ini kan hati kada nyaman. Yang keempat, menguyuhkan badan, melelahkan badan. Gawian dosa ini maulah awak kita uyuh. Ya, mungkin bisa jadi gara-gara gawian dosa itu maulah penyakit di awak kita. Pun maaf lah. Pun maaf banar. Ada orang kawin dua laki bini. Tiba-tiba inya ini kan halal, dua laki bini ini halal. Tapi yang dihalalkan itu kan lobang nang di muka. Fa'tu harsakum anna syi'tum. Datangilah pahumaan ikam kaya apapun keadaannya. Dalam tanda kutip, mun kada haid. Nang ini nih digawinya. Walaupun itu halal gasan inya, tapi dalam keadaan haid, akhirnya inya jatuhnya manggawi dosa, manggauli bini rahatan haid. Maka akibat daripada bajima rahatan haid itu bisa jadi maulah panyakit. Mungkin di antara panyakit nang ditimbulkan, darah yang ada di rahatan haid itu menempel di dinding-dinding rahim. Tak, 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 menempel. Akhirnya menjadi benjolan-benjolan. Tidak mustahil menjadi kista dan lain-lain sebagainya. Kada mustahil tuh. Akhirnya maulah awak ni jadi uyuh, menyandang penyakit. Atau orang nang menjima bininya di lubang nang di balakang. Dulak sudah jarnya di muka, belakang pulang dihantup. Maka pas masuk di situ, kenapa agama itu melarang? Karena ada efek nang kada baik. Masuk ja di situ, bila bakteri itu menyentuh, bakteri apa namanya, kemaluan itu masuk di situ, maka ada bakteri khusus nang bisa masuk ke kemaluan laki-laki. Di antara akibatnya, bakamih tarasa sakit. Bakamih itu biasanya normal, tapi ini baya tak bakamih asa sakit. Bahkan ujung-ujungnya mun sudah parah bisa bakamih kaluar darah. Akibat napa? Membuat di situ. Nah, uyuh awak jadinya manyandang panyakit nang kaya itu. Mauyuhakan badan. Nah, jadi jangan sampai kita menggawi perbuatan dosa. Nah, di sini disebutkan oleh beliau ada 21 macam yang ditimbulkan oleh perbuatan dosa. Ada 21 macam akibat perbuatan dosa tersebut, tapi kita bahas hari ini cukup sampai di sini dulu. Nah, mungkin situ gin dulu lah, pihan lagi kita. Nah, inggih. Lawas lalu dah. Udah, dah hanyar lawas sudah. Pian nang madahi hanyar. Lawas sudah tahulah. Nah, jadi hinggan ampat tu gin dulu. Kena kita sambung nang kelima, akibat daripada dosa, dan seterusnya sampai 21. Nah, hinggan sini gin dulu lah, minta ridho, minta halal. Insya Allah kalau buhan pian ada lah dapat kitabnya. Nah, kadada lah. Kalaunya kadada, bulan kena insya Allah ulun nang membawaakan. Siapa-siapa nang handak manabus kitabnya, kena bulan kena kita bawakan, harganya 20.000 sabuting. Siapakan duitnya nang handak manabus kitab, insya Allah bulan kena kami bawakan. Insya Allah. Mungkin sini gin dulu lah, minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal.